K'ulumaq li xchaab'il esil li Qaawa' Jesukriist jo' xtz'iib'ahom San Lukas. Ab'anan ninye eere laa'ex li yookex chi ab'ink we: cherahaqeb' li xik' neke'ilok eere, cheb'aanu usilal reheb' li neke'tz'eqtaanank eere, chetz'aama usilal sa' xb'eeneb' li neke'maa'usilank eere, chextijoq chirixeb' li neke'q'ab'ank eere. Ani tixtz'aj chi ruq' laawo, chak'e ajwi' chi xsak' li junpak'al. Ut wi ani tixmaq' laab'atb'al, chakanab' ajwi' laawaq' re. Yalaq ani tixtz'aama k'a' re ru aawe, chak'ehaq re; ut wi ani tixchap li k'aru aawe, maapatz' chik. Ut jo' chanru teeraj te'xb'aanu eere eb' li poyanam, jo'kan ajwi' cheb'aanuhaq laa'ex reheb' a'an. Wi nekeraheb' ka'ajwi' li neke'rahok eere, k'aru eeq'ajkamunkil teek'ul? Xb'aan naq eb' laj maak neke'xra ajwi' neke'rahok reheb'. Ut wi nekeb'aanu usilal reheb' li neke'usilank eere, k'aru eek'ulub'aq xk'ulb'al? Eb' laj maak neke'xb'aanu ajwi' a'an. Ut wi nekek'eheb' xto' li nekex'oyb'enink wi' reeqaj, k'aru eek'ulub'aq xk'ulb'al? Eb' laj maak neke'xk'e ajwi' xto'eb' chirib'ileb' rib' re naq te'xk'ul wi' chik reeqaj. A'ut laa'ex cherahaqeb' li xik' neke'ilok eere, chex'usilanq ut chexk'ehoq chi to' chi ink'a' teeroyb'eni reeqaj. Jo'kan naq nimaq leeq'ajkamunkil ut laa'exaq ralal li Nimajwal, xb'aan naq a'an chaab'il rik'ineb' li ink'a' neke'xnaw yoxink ut rik'ineb' li ink'a' useb' xch'ool. Aj uxtaanaqex jo' naq aj uxtaan leeYuwa'. Mexraqok aatin ut ink'a' taaraqmanq aatin sa' eeb'een. Mexk'ehok sa' tojb'amaak ut ink'a' texk'ehe'q sa' tojb'amaak. Chexkuyuq maak ut te'kuymanq eemaak. Chexk'ehoq ut taak'eemanq eere. Jun chaab'il b'isok, tz'ajtz'otq, chiqb'ilaq, b'uyb'utq taak'ehe'q eere, xb'aan naq rik'in li b'isleb' nekexb'isok wi' texb'ise'q ajwi' laa'ex. Raatin li Qaawa'.